ভাই তিনি 26/2/2024 তিনি hayo punghaidrok kisisa sini lukurokno kok sanani bagai nong besango ma phaikan karon जोंनिया 25 तारिख 25/2/2024 sini borong monjak patal konyani kokno गोबां जों मिडियानि बिसिं फैजे नखा एक्चुअली आबो ककरकनो सानानि बुताम दोनो लासिनो सिंसा हाइमा दङ हेबनो योग्य किसमा सानाय पाताल कन्यानि ककनो जों ताबुक सावै सारा तिरपुरानि जत तिरपुरा सारा ता आबनो जतनो माने उमम सबै उनकमा हाय उनकलाय जलिलाय दङ Kalau koknon sana muncul, patal kenyana jeng jasa kan sabi, aku botai peng ya, neng borok non jasa bapak non botai tadi aku peng mai jadeng ya, aku tai peng ya, borok ke, sadagi bodeng ya jat, borok sakit di rumah hai bari dong mai dong, awan bagai, mana tuh jeng asal fokus atau sedih. Tuteli jeng angjok to chini media rokno bangapun koyamo chungo ba jeng jara je YouTube channel ni bising tei rei tongnai nok no bangapun koknon sanamo chungo bini na tei borno tension khayai jeng osai bokhor nos tongnai chuk biabo kono lab kori bokhor nos tongnai amon bagai gobang ma jeng reaction nokha nongbono je sapana sadi botai abo rongnai jeba phorungjak rongnai jenia bini tongmon hai abo Bini tongmona hai, kuno mote bo bui bai om hai bono hamia sawoi sil sawoi, kuno mote bui bai kisemisa dakar jaba ba kisemisa bui bai butok jak khlai jagi mano, o buja khangkai o dakar jaba hanen pinen khlai jak khangkai aborong borong cash nai cash duoi borong tai bo hoirani khinai erpore ke boje party o khlai tongo o party o bo jaga mannan betul jaga mannan bagi sekai dong bin bo siu bo khoroksa sing din dopane balai kok sanai dopana hamjaknai bin thini jotesto dopane balai kok hamto phiaba tong thai kri hingkai jaga kri hingkai borok tai tamong na ba ngai ma phonogo jaga mannan nang ongna nang oboni bagai ang hunnai mani bo patal kenya sia onek siu sitetei unai rokno kono khaimia sitetei sing tongle boto obon bagai nang tini o media ni bising tei sara tirpon jota tipra sarokno bono tei asok jong gulok lai lap korika o joto rumudi tei menamnai jote khrele tei menamnai sitranai he sagor sarnai bini tei jeng sogoi lap kore bin bo jeso sai tong thang boto sao damro babono boto hanin tong bin kun sajangai chikre botai tamung sinai ba tamung sina o khnai tong nai ro khnai sajjo khai tong nai ro bor ko bo khaba yaro khnai tong man khna taile tam khini ba hamza ka mannamu so lok chungti prasaba mannamu so mantenya meeting ni thang hoge jate pot de saman khanawi puna musu yato tebun khanai ma tongma sabla bo musu yato tebun khanane ra khanai ma tongma se barwan sukuna bono bui chajagi tong khana hanai chajagi ya tongna ro chajagi ya saimon so obon bagai bobo musu yato tin bobo ma samane bo khana me ara se son sai tongna suru jaga mana bagai sibise bobo he sajago bobo has sajago tai tamu khaisnai ang obon bagai koinai pai thago bui jesa pana nang tongthang bui ni sitara khakulu boba chini thera khna khumba ni kaisa kok thai to no bui jesa pana nang tongthang bui ni dok khna bor mani da to mani da product da ta hunda to tamu ni to sungti prachang chini raja sangla mani le jo oboba bo honma bo buni solok dawi hunma se bos agi pari bosa bagra ne bos hunku bulasa sin bagra hai sin bagra
जों साफ्रो राजानि tong rajani samung so sapra se kam ke sia bos bisi khlai rajan bage prosa khego blasa rajana phalai malis nan hai rajana edisio bini bonon ar sip chongai edisi masal ngai rangai dimanti sei malis ngai saba boy adaba bini thine ok kaida tong boma haike borokno oko khaye sawai malis nanai bin thina ba tong bo abono sudu ius simisa khane ulo tamung saimia bini rajana ti judi aba haike ke bini opposition pha phaike mo ba phada phaike mo khno haiya abon bagai ang sawo satang jesapon saitong satang takhna baidi kebo takhna baidi tong tong bin bo media ro ta sungdi bo je sana tang saitong jangna tangai tong thang edisio jot to ni sai tam chane chang je o chini captain da thi edisio bono chang kunu butu me kunu te bono chang jaga re akoi tang last edition hamia sawai bo mili thang tao tu bi mana bo bo tong tam mana captain da thi tam tu bi mana habana captain da thi ni bidi die je tu ne ra bor se sina no bo tak sina bo bo hamia sa hai sa go no bono jesman chari je borok munam no jesman tan bor munam tok tok munam ho si tong ta ngar ek khel ngkan tai munam nai ta tam sana ba sangam no bondo khidi ang tini yang jur khaso sini otti prani tipra sarak na bono tai kuno ke bukun ta saside sin media robot bini kokno fokus ta khidi ta nang saje khan fokus ta khidi media ro fokus ta khidi bin kokno bon boy jesman sai tong tha borno tai mat ge mia bini pala bo ngin tong nai bin tong jodon sema bin tong sa pala kare ga bor pala khite botai sai bona bin tong sa hai bin tong na hai abone bono nang sai lap kare mathang de angobon boy yam do khel jeng ora bini darate tirpura mungsa hamna kare ang sawa bini darate tirpura ne tipra sara mungsapono manna bo krai mungsapono bini thini srungjak nai bo krai bono puila bujjotana kaham ne ko kam sawai bisas khai to mane last to borok mon dukar mane jot to borok ne khawano mujjo to ma tamo khlai abo sara tirpura jot to tirpura sar mon khaw jotona to ara sansai sabai sanan maiya obone bagai obonati malis nai to ma seng maharashtra hamya sawai sini buba grana hamya sawai sara tirani tirpura sana jot to khaw duku phnangai BJP ni thani bo malis nawai kaisa asuk thai nana nai to manse aun bagai tutuli bondo khaidi obnata sade bilum boje sapana ngai tong thang boni kokno khunjuta kande prosata khaidi bilum boje spon sai tong thang kobor mane pagol na ki na bole nei chung kogo khaide to kobor sasinai na abai sai tong nai na amno khunjuta khaidi nang bono judi khalanya thangangkhe o chung kogo kaisa kari deba cerada ko thing haduli masa ma hai nang ara harpe khni saiman to aro manam ni saiman to nang ara judi thangangkhe ni abo harpe nang mai sitaranai ke uyak tarde jotona nang koyo sukna hambai khulumai acha sar jengje mia bini kogrok samanana khana kaje फाइना जे 28 तारिया हाथाय कतरा हांगाय स्ट्राइक अंगने थाइन तंगके जे बमिया जों नुखा जे लुकरंना बो अरता थांदे हनाय के नों लाबोनाते तामरक साना आं तुननो सुगंबारे न खवा साइदका पागल की ना बोले पाला करै ताम साया तंगनाय बो जेसन सानाय ता Tipra sarana bo aptiro saitong kono bo tipra sandra abda manaba bin bo kokoi buite tongnaba kebo tongya nang jesapono patal kina saitong di patal kina kokoi buisolia patal kina tine mungsapono manjanai kure sijaknai buknai saimanjang kure puilan sairka bo bin bo sanainya bin kokoi kebo nai di tenung bo ali kokno bisas khaidi nai di sini bubagra judi nang adarawa hanggar state bank to ke bini logi nai di angko koto sek
28 tarik sing boba kerasuk ngasung 27 tarik nasimun borok naik nya ba patal kian kok da buina ngen ngaro no proof khaidi no media ro jaga no proof khaidi je patal kian kok da na sabuni kok na ang sama da na patal kian kok da na boba ran kok da na boba karena asai phara phanya phaya nang nai ne dita ar tang di plek hijani kre boje sapana sai tang ta abo bini tomuna hai anga bono sawa nang bono jesun khade bini tomuna hai abo bini a cover sulok hai ki tongmane abo bini tomung hai bo abo sanai na bini ko bukte phaya bo tongla nai ne di tirpura haw boba gara judi hanga raste tong thong ke অনশন যদি তং থমনে পরে উনখানকাই ত্রিপুরার অবস্থা তামং না নাই নাই দি আব বেশিয়া তাই সাল নাইনি পরে না তামং ত্রিপুরানি সিজেশন আবশ্য নাইনি जों তাই বাকি কোন বুবাকরা যদি আসু খানকাই বুবাকরা যদি চায় নিয়ে অনশন যদি আসু খানকাই ত্রিপুরানি পরিস্থিতি তামং আব আবো সাইমিয়া পাবলিক যত বড় বড় সে তামং খাইনাই তামং না আবো जों তাবো সাইমিয়া ত্রিপুরানি পরিস্থিতি চেঞ্জ হই থাকা অবানি বিশ্বাস হয়